Yeah. Alors c'est 91. L'intro, vous me direz si elle est bien dans les commentaires. Bon, je sais qu'elle est un peu nulle. Ça c'est le début de l'intro. Après je vais en faire une, mais pour l'instant je peux pas trop en faire, donc je vais en faire une comme ça. Bon, vous allez me voir du coup là comme ça. Du coup vous allez pas voir ma tête. Non, je rigole, c'est bon. Vous voulez voir ma tête? Et bah regardez ma tête. Là, je suis moche. Alors, j'ai le droit d'être moche, ok? Oui, j'ai le droit d'être moche, s'il te plaît. Alors là, et ben, petite vidéo, si vous voulez, parce que là, j'ai arrêté les vidéos. J'étais pas très content, parce qu'en fait, si je suis pas très content, et ben ça va pas. Du coup, j'ai fait une vidéo. Et ne gueulez pas dans les commentaires. Enfin, si gueulez s'il vous plaît dans les commentaires. Mettez des commentaires, mettez des pouces bleus, abonnez-vous. Enfin, c'est ce que vous voulez. Votre vie. Là, je fais un truc qui s'appelle vous parler, faire une vidéo. Ok? Parce que là, en fait, ça fait longtemps que j'en ai pas fait. Et bah, en fait, vous êtes un peu ouf. Enfin là, voilà, j'ai été un peu méchant. Mais bon, vous êtes vraiment quand même ouf parce que vous avez dépassé les 10 abonnés. Pour vous, c'est rien 10 abonnés quand vous voyez Squeezie, voilà, Amixem, machin truc. Voilà, vous vous dites c'est pas beaucoup, mais pour moi, je suis un petit youtubeur, je connais pas ce que c'est vraiment YouTube. Et ben, je peux vous dire que maintenant, et ben voilà, quoi, je préfère quand même avoir 10 abonnés qu'en avoir 0, s'il vous plaît. Hein, voilà. Donc, mettez dans les commentaires ce que vous voulez que je fasse pour les 10 abonnés, même si j'ai déjà dépassé les 10 abonnés largement. Voilà, donc merci. Je vais pas vous dire au revoir maintenant parce que voilà quoi. Mais en fait là, et ben celle-ci en fait c'est juste une vidéo pour vous dire ça, pour vous dire que je continue les vidéos, que je vais pas supprimer ma chaîne ni rien. Et c'est juste pour vous dire ça. Allez, salut. Non, salut en fait. Non, salut. Non, au revoir.